Bo 2IDC village klai bo. Purbo Mwnakbongol. Nono o nuk katal suru tai nukha? Imo Motharokni bongni ang kwrwini kastilwi Mothara imo tai rwmani se ano. Imo age CPM bo tai rwya, ba BJP bo tai rwya. Imo Mothani torok toti khlai ano tai rwkha bo ang kwrwi kastilwi nugwi. Nwng si nukmani tabuk tongthok jakha? Ang tabuk i nukmani ang tongthok jakha. Abo bai to sara jibon nwng tongwi manglak. Phainai sala to san nwng aro. E phainai sala ano jara bok Mothara jiti to to party jiti to torok ke tongo hwnle ano nok khong rwtharo. Nini sanmung. Ang ani dabi. Jopara phai sokphaijak ebong chini logi bo phai sokphaijak chini 27 ni MDC sir ebong chini zonal chairman chini ro chwngbai ba phai sokphaijak. Mela mela hambai ma rw, tamani hwnle bini jora kwrwi bisingo tini chini jora rwgwi chini i Budbar ni nokno chwng yaphani bai phaimani bai. Aro hambai ma rw chini Tipra Mothani leader rokno, borok nijera nijeni bising rang khaklaiwi chwng kosasa chubachu rwgwi tini borokno chwng building tai rwmya phabo chwng borokno watwi pran twini hoite bachinani bagwi chwng tini iro berani nok tai rwha. Aboni baino hambai ma rw, chwng odur bobisot rwbo chwng nainai ebong ani iro MDC sir bo tongo, chwng bono koinai odur bobisot rw jate arai aro poristiti sopai halai, situation sopai halai, bono chwngno naikolnani bagwi chwng boni thani koimung tongnai. Aro hambai ma rw i parani jara Motha kormi rokno, tamani hwnlai cheroksa khondaisa okra chakra joto miliywi tangwi tini Budbar dinno i nokno yaphai rwmani bai chwng nijeni ongoi ebong party ni ongoi mela mela khabai kubai hambai ma rw. Gobidon Ruajapara, Burbo, bini nukhung nuk kwrwi wngwi tini o chwng Tipra Mothani wngwi jara tini iro tongnai chini leaders, borokni bisingtwi chwng nuk kaisa tangwi rwjak. Tini o omo bai bini sara jibon thangmaya, dophabo tongdrop jora ebong chawi thudrop jora chwng nuk rwkha. Obo chini bisingtwi ebong teibo bwskango chwng bahai khe bini nugo teibo kaham sorkari hoite rwiman, obono chwng chaitok lainai. Phiya tabok jora chini nijeni pocket hoite ebong chini Tipra Mothani jara leader borokni phan bai no tini omo hai nuk kaisa chengwi rwjago. To jottono hambai ebong tini bini nugo chwng phai sokpaijak, chwng bonono tini bini nukno chwng yapharwi kwlangnai. Jottono hambai.